Loron di'ak, loron kmanek, loron ksolok. Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN Maka Hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun loron ohin nian. Ita tama daudaun ona ba 4 domingu do tempu Kuarezma ninian. Sirkunstánsia Kuarezma ne'e ida-ne'e nafatin konvida ita ida-idak, konvida ita hotu-hotu nu'udar sarani, nu'udar kristaun, atu nafatin tama iha momentu da reflesaun, momentu da retiru ida ne'ebé ita tenke halo ba ita-nia an, atu iha Kuarezma ida-ne'e lori sentidu ba ita ida-idak nia an. Tanba ne'e iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida maluk ouvinte sira hotu atu iha biban ida-ne'e ita reflete hamutuk katak Kuarezma mak dalan konversaun nian. Kuarezma mak dalan diálogu ho Maromak. Kuarezma mak sai hanesan momentu ita fila ba dalan Maromak ninian. Iha domingu ba dala haat tempu Kuarezma nian ida-ne'e, leitura santu ne'ebé mak konvida ita interesante tebes. Tanba iha Evanjellu ne'ebé mak ita sei rona iha domingu ida-ne'e, ko'alia kona-ba oinsá mak Jesus fó milagre matan-di'ak nian ba ema ne'ebé matan-aat desde nia moris mai. Buat ida ne'ebé mak interesante no provoka tebes ita-nia fiar nu'udar kristaun, nu'udar sarani mak pergunta ne'ebé mai hosi apóstolu sira, ne'ebé mak sira koko kestiona razaun fundamentál ne'ebé mak halo pesoa ne'e matan-aat desde moris, no to'o ikus hetan fali matan-di'ak liuhosi milagre ne'ebé mak Jesus halo. Perguntas mosu nune'e: sala ne'ebé mak nia halo mai husi nia rasik, ou sala ne'e afeta hosi sala ne'ebé mak ninia inan-aman sira, ou ninia bizavó sira halo? Resposta ne'ebé mak Jesus fó, ita bele haree katak Jesus la resposta konteúdu direta hosi pergunta ne'ebé mak apóstolu sira fó. Tanba ne'e mak Jesus dehan, la'ós tanba sala ne'ebé hosi pesoa ne'e halo, ou la'ós sala ne'ebé mak mai husi nia inan-aman sira. Maibé akontesimentu ne'ebé mak Jesus halo hodi fó matan-di'ak ba ema ne'ebé matan-delek ne'e, atu hatudu Maromak nia glória, atu manifesta katak reinu Maromak nian to'o daudaun ona mai. Reinu Maromak nian iha ona ita-nia leet. Tanba ne'e Jesus hakarak konvida ita atu ita bele loke ita-nia matan espirituál ninian, hodi bele haree reinu ne'ebé prezente ona iha ita-nia leet. Iha pontu ida-ne'e, Jesus hakarak fó afirmasaun ida mai ita. Jesus la'ós kestiona kona-ba matan fíziku ninian. Maibé Jesus hakarak ko'alia kona-ba matan espirituál ninian. Nu'udar sarani katólika, matan espirituál nian iha sentidu espirituál ne'ebé mak kle'an no aas tebetebes. Matan espirituál nian halo ita bele haree hahalok ne'ebé nu'udar parte Maromak ninian. Matan espirituál nian halo ita bele haree Maromak nia prezensa iha ita-nia moris. Tanba ne'e leitura santu sira ne'ebé mak haktuir mai ita iha sirkunstánsia tomak tempu Kuarezma nian, dala barak ko'alia kona-ba konversaun, ko'alia kona-ba pertobatan, ko'alia kona-ba konverte an. Nu'udar sarani, atitude ka asaun ida ne'ebé mak profundu ka asaun ida ne'ebé mak importante mai ita, atu kualifika ita-nia an nu'udar sarani ka nu'udar kristaun mak momentu de arrependimentu. Arrependimentu tenke iha, tanba arrependimentu lori ita ba iha momentu ida ne'ebé mak halo ita bele hasoru malu ho Maromak ho íntimu liután. No arrependimentu halo ita sai Maromak nia oan loloos. Halo ita sai ema ne'ebé soin ba grasa Maromak nian, ne'ebé mak Maromak promete ba ema fiar-na'in sira. Iha pontu ida-ne'e, saida mak ita bele reflete wainhira ita fila fali ba Evanjellu ohin loron nian, ne'ebé mak Jesus halo milagre fó isin-di'ak nian ba ema ne'ebé mak matan-aat ne'e? Ita bele reflete katak tempu ne'ebé mak di'ak mai ita, ou espasu ne'ebé mak di'ak mai ita, iha tempu ida ne'ebé mak ita nu'udar sarani, ita nu'udar pesoa katak ita rekoñese ita-nia an. Ita rekoñese ita-nia atitude sira, ita-nia hahalok sira ne'ebé mak la merese, ou atitude sira ne'ebé mak la favoravel iha Maromak nia matan. Entaun iha momentu Kuarezma ida-ne'e sai hanesan biban ida ne'ebé mak Maromak fó mai ita, atu ita bele arrepende, hodi hateke fila fali ba ita-nia atitude ka ita-nia hahalok sira ne'ebé mak ita hala'o tiha ona iha ita-nia moris. Ita la sufisiente hodi hateke, hodi rekolla ita-nia salan sira. Maibé arrependimentu loloos ne'e mak wainhira ita hatudu iha ita-nia asaun prátika. Tanba ita ko'alia kona-ba konversaun, konversaun iha ninia sentidu wainhira konversaun ne'e ita hatudu iha ita-nia hahalok moris loron-loron ninian. Hahalok moris loron-loron nian mak determina kualidade hosi ita-nia konversaun ka hosi ita-nia konverte an loloos ninian. Entaun, iha pontu ida-ne'e, Kuarezma sai hanesan oportunidade ka tempu grasa ida nian mai ita. Tanba saida mak nia sai hanesan momentu grasa, oportunidade grasa ida nian mai ita? Tanba Kuarezma sai hanesan biban ida ne'ebé ka espasu ida ne'ebé mak Maromak fó mai ita, atu ita nu'udar kristaun, ita nu'udar sarani, hodi bele haree fila fali ba ita-nia peregrinasaun da vida. Hodi haree fila fali ba ita-nia atitude, ita-nia hahalok sira, ita-nia liafuan sira. Ou buat saida mak ita halo iha ita-nia moris. Buat hotu ne'ebé mak ita halo, ita-nia liafuan sira ne'ebé mak ita ko'alia durante ita-nia moris, períodu tomak ne'e, ita reflete ona katak ita ne'e nu'udar sarani, nu'udar kristaun ka lae. Realidade ida ne'ebé mak ita labele nega katak tendénsia umana ninian, dala barak halo ita falla, ou halo ita monu ba iha atitude ida ne'ebé mak inkonsientemente ita halo hodi kontra saida mak Maromak tau ona iha mai ita, atu ita bele sai Maromak nia oan loloos. Arrependimentu la'ós para de'it iha ita-nia liafuan sira. Jadi arrependimentu la para de'it iha ita-nia ko'alia. Maibé arrependimentu loloos, no arrepende ida ne'ebé mak iha kualidade, wainhira arrependimentu ne'e ita hatudu iha ita-nia hahalok prátika ninian. Saida mak ita halo tenke manifesta, tenke reprezenta duni katak ha'u ema fiar-na'in, katak ha'u ema kristaun. Asaun saida mak ita bele halo? Ou atitude saida mak ita halo atu manifesta duni ita tama hela iha momentu arrependimentu? Ou ita tama iha momentu ne'ebé mak ita rekoñese ita-nia an, no ita hakribi ita-nia sala, hodi ita bele transforma ita-nia an. Dala barak liu, iha ema barak mak hanoin katak arrependimentu tenke akontese liuhusi maneira ou asaun ne'ebé mak estraordináriu. Maibé, iha Maromak nia matan la haree ba kuantidade, la haree ba valór, ita arrepende ita-nia salan dala hira. Maibé haree liu ba ita-nia sensibilidade, haree liu ba iha ita-nia fuan, hodi arrepende katak ha'u sala hasoru Maromak. Entaun, konversaun mós nune'e. Nia la presiza akontese liuhusi maneira ida ne'ebé mak boot, ou maneira ida ne'ebé mak altu, ou maneira ida ne'ebé estraordináriu. Konversaun mós bele akontese husi maneira ne'ebé mak simples, maibé hatudu liuhusi atitude ka hahalok ne'ebé mak estraordináriu. Asaun ida-ne'e ita tenke realiza iha ita-nia moris, atu hatudu ka manifesta katak ita tama ona iha momentu konversaun. Ita arrepende ita-nia salan sira hotu, ita hakarak moris foun iha Kristu ne'ebé sei moris hi'as hosi mate. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi Kristu. Dala barak Papa Francisco subliña iha ninia mensajen sira iha tempu Kuarezma ninian. Entre mensajen sira-ne'e ha'u hakarak hatudu pontu haat ne'ebé mak prinsipál, ou pontu haat ne'ebé mak fundamentu tebes mai ita, atu ita implementa, ka atu ita hatudu iha momentu Kuarezma ida-ne'e. Pontu primeiru, jejum das palavras negativas, dizer palavras bondosas. Katak ita jejun hodi ko'alia liafuan sira ne'ebé mak la di'ak, liafuan negativa sira, no ita koko atu hasai liafuan sira ne'ebé mak lori grasa, liafuan sira ne'ebé mak lori ksolok, liafuan sira ne'ebé mak lori di'ak ba sira ne'ebé mak rona ita-nia lian. Segundu parte, jejum de descontentamento e encher-se de gratidão. Jadi ita tenke evita atitude ou sentimentu sira ne'ebé mak dala barak halo ita la alegria, la haksolok, la agradese ba moris ida-ne'e. Tanba ne'e, iha momentu ida-ne'e ita tenke hatama iha ita-nia an, prenxe ita-nia fuan, asaun gratidaun. Asaun ida ne'ebé mak halo ita agradese, katak Maromak la abandona ita, katak Maromak la husik ita, atu ita la'o mesak iha mundu ida-ne'e. Terseiru parte, ne'ebé mak importante mós, Papa Francisco dehan jejum de raiva e encher-se com mansidão e paciência. Buat ida ne'ebé mak dala barak lakon iha ita-nia atensaun mak ita difisil atu pasiénsia, ita difisil atu kalma, ita difisil atu haraik an. Tanba ne'e momentu ida-ne'e ita fó took tempu atu pasiénsia liután iha ita-nia hahalok sira, pasiénsia liután iha ita-nia liafuan sira. Pontu 4, jejum de pessimismo e encher-se de esperança e optimismo. Pontu haat ne'e importante tebes. Ema barak komete sala ou monu ba sala tanba nia moris iha pesimizmu nia laran. Nia la iha espíritu otimizmu, nia la iha esperansa ba ninia moris. Tanba ne'e maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, mensajen haat hosi Papa Francisco ne'e sufisiente mai ita atu ita reflete ita-nia an. Katak ita nu'udar kriasaun ida ne'ebé mak úniku, kriasaun ida ne'ebé mak Maromak hadomi tebes. Maromak kria ita, Maromak la abandona ita. Maromak hatene ita-nia preokupasaun sira. Maromak hatene ita-nia situasaun sira. Tanba ne'e mak nafatin nu'udar sarani, nu'udar kristaun, ita agradese ba Maromak, tanba hosi tempu ba tempu, hosi etapa ba etapa, Maromak sempre fó oportunidade mai ita atu agradese ba Maromak ba moris ida-ne'e. Wainhira ó tau ona ó-nia konfiansa iha Maromak, Maromak hatene ó-nia frakeza no limitasaun sira. Wainhira ó konverte an, nia hasuluk ninia grasa ba ó-nia moris, hanesan wee ne'ebé sei la maran iha tempu bailoron. Mai ita reflete, ita kontempla Maromak nia palavra iha ita-nia moris loroloron nian, atu Kuarezma ida-ne'e sai hanesan momentu grasa no gratidaun mai ita hotu. Amen.